Incwadi kaMateyu isahluko sokuqala iyafundeka. Incwadi yomlibe yokuzalwa kukaYesu Kristu unyana kaDavide, unyana kaAbraham. U-Abraham wazala u-Isaki. U-Isaki ke wazala uYakobi, uYakobi wazala uYuda nabazalwana bakhe. uYuda wazala uPeretse noZera ngoThamari. uPeretse wazala uHetseron, uHetseron wazala u-Aram. Aram wazala u-Aminadabi, Aminadabi wazala uNashon. uNashon wazala uSalamoni, uSalamoni wazala uBhohazi ngoRahabi. uBhohazi wazala u-Obhedi ngoRute. u-Obhedi wazala uYese, uYese wazala uDavide ukumkani. uDavide ke ukumkani wazala uSolomoni. Ngobe ngumka ka-Uriya, uSolomoni wazala uRehobheham. uRehobheham wazala u-Abiya, Abiya wazala u-Asa, Asa wazala uYoshafati, uYoshafati wazala uYoram, uYoram wazala u-Uziya, uZiya wazala uYotham, uYotham wazala u-Ahazi, Ahazi wazala uHezekiya, uHezekiya wazala uManase, uManase wazala u-Amoni, Amoni wazala uYosiya, uYosiya wazala uYekoniya nabazalwana bakhe ngexa lokufudusela kwabo eBhabhiloni. Emveni ke kokufuduselwa kwabo eBhabhiloni, uYekoniya wazala uSalatiyeli, uSalatiyeli wazala uZerubhabheli, uZerubhabheli wazala u-Abihudi, Abihudi wazala Eliyakim, Eliyakim wazala u-Azor, Azor wazala uTsadoki, uTsadoki wazala uYakhini, uYakhini wazala u-Elihudi, Elihudi wazala u-Elezari, Elezari wazala uMathani, uMathani wazala uYakubi, uYakubi ke wazala uYosefu indoda kaMariya, ekuthe ngaye kwazalwa uYesu ekuthiwa unguKristu. Zonke izizukulwane ngoko ezithabathela ku-Abraham zizise kuDavide, zizizukulwane ezili-14 nezithabathela kuDavide zizise ekufuduseleni kwabo eBhabhileni, zizizukulwane ezili-14 ezithabathele ekufuduseleni kwabo eBhabhiloni zizise kuKristu, zizizukulwane ezili-14. Ke kaloku ukuzalwa kukaYesu Kristu kwaye kungolu hlobo. Kwathi ubone ukuba unina uMariya useleganelwe uYosefu, bengekahlangani, wafunyanwa emithi ngoMoya Oyingcwele. Wathi ke uYosefu indoda yakhe, ingelolingisa, ingathandi ukumhlaza ekuhleni, wanga angamala ngasese. Akubona ukuba uyazicinga ezi zinto, naso isithunywa senkosi sibonakala kuye ephupheni sisithi, Yosefu, nyana kaDavide, musa ukoyika ukumthabatha kuwe uMariya umfazi wakho, kuba oko kukhawuliweyo phakathi kwakhe nguMoya Oyingcwele. Uyakuzala unyana ke, umbize ngegama elinguYesu, kuba yena uyakuzisindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ke kaloku oku kwenzeke ukuze kuzaliseke kwathethwayo yiNkosi ngomprofethi esithi, uyabonani, intombi le iya kumithiza le unyana, bambize ngegama elingu-Imanyuweli. Oko kukuthi ngentetho evakalayo, uThixo unathi. Wathi ke uYosefu evukile ebuthongweni, wenza ngoko besimbuyisele ngako isithunywa senkosi. Wamthabathela kuye umfazi wakhe, waza ke akamazi, wada wazala unyana wakhe wamazibuko, wambiza ngegama elinguYesu.